Ngwi pyaw ai shana de rai u ga, ya ndai ten kaw na, anhte Wunpawng Hkristan nawku hpung a hpung up sara rai nga ai, Reverend Wunnaw Naw Mai, hpung up magam gun ai 10 ning hpring ai hte, Karai Kasang a chyeju laksan hte sha, M.Div Janmau hpe up la lu sai majaw, Karai a chyeju hpe e dum shakawn ai, nawku hpawng hpe e ndai ten kaw na hpang sa wa sa na re ai. Ahkring mi akyu hpyi la ga, nawku hpawng hpe akyu hpyi ap ga. Anhte kashu kasha ni hpe galoi mung tsawra let lam maw ya nga ai Yehowa Wa Karai Kasang e, Karai Wa a chyeju anhte a ntsa law htam la nga ai law. Lani hte lani anhte hpe chyeju hte lam maw ya ai, ru yang manghkang lam ni hpe tawt lai lu na ahkaw ahkang hte hkam jan lu na ahkaw ahkang nang Wa Karai Kasang jaw ya ai chyeju dum ai. Dai na anhte Wunpawng Hkristan nawku jawng wang hta e shanu nga ai, anhte a nawku hpung hpe e woi awn nga ai, hpung up sara Wunnaw Naw Mai, Karai a ningsang magam bungli gun hpai ai hta, hpung up magam gun ai 10 ning hpring ai hte, M.Div Janmau up la lu ai majaw, Karai a chyeju hpe e dum shakawn ai, nawku hpawng lamang hpe ndai aten hta anhte galaw na matu hkyen wa nga saga ai re. Wa Karai Kasang e, ndai chyeju shakawn nawku hpawng gaw madu a man e hkawn hkrang ai manam pyaw ai shagu hkungga byin tai u ga, nang Wa Karai Kasang hkap la na shaman ya nga rit law. Ndai nawku hpawng ka-ang hpang wa ten, hpang wa ka-ang mukre aten du hkra, nang Wa Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi kup hkru let lam maw ya nga rit. Anhte a hpawng de ka-ang hta mung nang Wa Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi lam woi bawng sin makawp maga ya nga rit. Anhte langai hkrai a myit masin hpe mung hkyen lajang ya nga rit. Anhte madu hpang de e nawku daw jau let shakawng hkungdawn let sa shang wa yang na, anhte a n ging n dan ai yubak mara ni mung law la ga ai, ndai yubak mara ni hpe mung nang Wa Karai Kasang tsawra shawang myit hte e rawt hkaw yin seng kau ya nga rit law. Wa Karai Kasang e, anhte madu hpe shakawn kungdawn ai lam, mahku nsen, akyu hpyi htinglu htinglai ai Karai a mungga jaw madat hkam la lam mahkra hta mung, Karai shaman ya nga rit law, lam maw ya nga rit. Myit masin hkumhkrang ahkying aten nawku daw jau mahkyen mahkra hte hpe, anhte hpe tsawra let lam maw ya Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi ap da ga ai, Wa Karai Kasang e. Amen. Ndai aten hta gaw, nta madu ni shana ra lam ni hpe e shana ya na aten rai nga ai. Aten jaw na, chyeju shakawn ai hpawng hta sa lawm ai, hpung masha kanu kawa ni yawng hpe kabu gara hkap tau la hku re, chyeju dum ai lam mung tsun shalawm ai hku re. Dai na anu wa ni kyu hpyi la mayu ai lamang kaba lahkawng nga ai, mi shana sai hte maren, Wunpawng Hkristan nawku hpung kaw, hpung up magam lit hpe gun hpai ai 2005 ning kaw na, hti mat yang dai ni, 15 ning, oh, 10 ning, katu hkrum sai majaw, alak mi chyeju shakawn ai lam re. Nambat langai gaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn mayu ai, dai hpang, nu yan wa hpe chyeju dum ai lamang mung rai nga ai, ya nu yan wa gaw n nga sai. Shan akyu hpyi ai hte maren, shan a yaw shada da ai Karai Kasang magam gun ai lam hpe dai ni du hkra Karai Kasang jai lang ai majaw, dai nambat langai chyeju dum yu lam re. Lahkawng gaw, hpung magam gun nga aten chyum jawng lung na n myit sai wa, nu manu mana n-gun jaw ai majaw, grai n gwi ai, hpa yap gaw M.Div sa lung hpang dat ai hpang, first year shaning wa n nga mat ai, second year nu n nga mat ai, third year gaw n lung sa na kun ngu myit mung daw mat ai majaw, rai timung hpung masha ni yawng n-gun jaw akyu hpyi karum ai hte, n dang n la ai shangut la hku re, ndai shata ngut sai ngu ai hpe, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai lamang re. Dai hta, jat na akyu hpyi shalawm shangun mayu gaw, akyu hpyi na karum hpyi da sara ni hpe mying jahpan jaw sai. Ngai M.Div galaw aten hta lam amyu myu hku karum la ai, mying hte hkrak lu tsun ai ni lawm ai, mying hte hkrak n lu tsun mat ai ni lawm ai nau law ai majaw, nye boi chyu n rai yawng a boi re ndai, nye M.Div gaw hpung masha ni yawng a mungkan sara shagu nga ai Jinghpaw, Wunpawng Hkristan hpung masha ni yawng karum shang lawm ai majaw, shanhte a matu alak mi akyu hpyi hkam la ai lamang mung rai nga ai. Masum, ndai gaw, shawoi na hte n bung ai ngu tsun ai madum sumpyi galaw da ai. Ndai gaw hpa baw re nga jang ya, nawku ngut timung, dai gaw kalang ta mahkawn madat let, mahkawn masum ngu hkawn ngut ai hpang, lusha akyu hpyi na he, sha nna matut na mahkawn 10 dang shakawn na. Hpa rai ndai galaw ngu yang, nu gaw music chye ai majaw, ngai he music hte Karai Kasang magam gun u nga majaw, ngai magam gun ai hte, ramma ni hpe sharin shalat mat wa gaw, dai ni n sharin tim ngai sharin da ni, hpung a magam gun ma ai. Nu mung piano chye ai majaw, Jinghpaw nawku hpung ngu na shagu ram pyenu dum ai gaw, nu na, jawng ma ni, jawng ma ni law ma ai. Dai majaw, dai na mung, ngai sharin da nna dum nga ai ni mung, sara ndai zawn ai kyu hpyi hpawng kaw, anhte dum shakawn mayu ai nga majaw, dai mahkawn lamang hpe alap mi galaw re majaw, shawoi na hte shai ai hku madat ya marit, dum ai gaw maren she n rai i, rai tim i, madat ai mahtang i, shai ai hku madat ya marit, dai langai. Jahtum e gaw, shana maga de, shana lusha, dai mu hku hkyen da ai, dai hpe kabu gara yawng jawm hkam la na she pra wa ga, dai hte shana hpe chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, ya ndai ten hta e, anhte tsawra hkungga ai, Emanuela nawku hpung a hpung sha rai nga ai, Reverend Dakup Bawm Hkawk Kyang kaw na me e, ndai shana nai wa sai lam ni kaw na, Karai a magam gun ai, hpung magam gun ai, shi ninghpring ai daw ga hte lu na, karum madi shadaw la ni hte rai nna, mahkra matu mara, Sara Bawm Hkawk Kyang kaw na, hpyi ya na ten ai. Anhte hkyi hpyi la ga. Anhte kamsham ai hpung sha ni hpe tsawra let, chyeju baw sumhpa jaw ai, chyeju Madu, asak Madu Wa Karai Kasang e. Wa Karai Kasang e, dai na na ngwipyaw ai shani shana daw hte hta e, ndai anhte tsawra ai Wunpawng Hkristan nawku hpung a hpung woi, hpung up wa a kun dinghku dum nta kata hta e, chyeju shakawn ai lam galaw lu ai Madu hta anhte akyu hpyi hkam la na matu, shaman chyeju ni hpe bai hpyi hkam la na matu anhte ahkaw ahkang lu ai majaw chyeju dum sai law. Wa Karai Kasang e, anhte a gawng kya yubak mara ni hpe raw kau ya rit, anhte hpe matsan dum la mi. Dai na, ning rai nna, anhte a tsawra ai hpung woi magam gun wa rai nga ai Reverend Wunawk Nawm Mai a kun dinghku dum nta masha ni yawng a yubak mara hpe mung Wa raw kau ya rit. Grau nna, Karai Kasang a magam bungli hta Karai Kasang ra sharawng ai, Karai Kasang a myit ra ai lam de, Karai Kasang a yaw shada lam de, masha amyu baw law law hpe woi wa na, Karai Kasang a mungdan de asak law law hpe woi wa na, magam bungli ni hpe jaw da hkrum ai hpe e, anhte chyeju dum ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai na hte anhte tsawra ai nang a hpung woi wa, Sara Nawm Mai hku nna chyeju dum ai, chyeju n dum yang, n mai ai, n lu nga shalai kau ai lam ni shi hta nga ai re. Dai majaw, Wa Karai Kasang gaw gade daram tsawra ai, gade daram anhte a matu mai kaja ngu ai hpe, dai na ning rai nna hpung sha ni man kaw ai sakse hkam lu ai, chyeju dum sai re. N-gun nna, Sara Nawm Mai hku nna shi akyu hpyi shalawm ya mayu ai, anhte a kanu kawa ni hpung masha ni law law nga ai re. Wa Karai Kasang e, shi a chyinghkai kanu, Sara Na Naw Wang hku nna, tinang a kasha, Karai Kasang a magam bungli gun wa ai, gun taw ai hpe mu nna, shan kanu yan kawa grai myit dik ai hte, kasha hpe gara hku na magam gun yang kaja na, hkrak na matu lam woi lam tsun ai hta n-ga, shani shana akyu hpyi ya ai, shani shana Karai Kasang a man hta shan asak naw hkrung ai yang, akyu ding yang hpyi ya nga ai lam hpe anhte chye lu ai re. Dai ni kanu yan kawa a chyeju lam woi ai a majaw e, shan a magam bungli ni hpe kasha hpung woi Sara Nawm Mai gaw lahpa hpe galai la let, dai ni Karai Kasang a magam bungli hpe shi hku na shakut shaja nga ai ahkying aten re. Wa Karai Kasang e tut nna mung shaman ya rit, kanu yan kawa a chyeju hpe shi chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, kanu yan kawa gaw sumsing lamu ntsa kaw e dung nga let, ndai ni hpe mu nga na re, ndai galaw ai chyeju dum ai ga ni hpe madat la nga na re ngu hpe anhte kamsham ga ai re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, ya yang e, anhte kanu kawa, anhte a hpung woi, sara naw mai, Karai Kasang a chyeju hpe dum ai lam gaw, Wa Karai Kasang e, shi ndai Chiang Mai kaw e Wunpawng Hkristan nawku hpung hta e, dai ni hpung up sara hkam la let, Karai Kasang a man hta ngang ngang kang kang rai nna shi shakut shaja wa ai, shi ning hpring ai chyeju shakawn poi kaba hpe e, ya shi galaw nga ai hku re. Wa Karai Kasang e, chyeju dum ai, chyeju dum chye ai amyu hpe Karai Kasang gaw galoi mung n malap kau ai, galoi mung n kabai kau ai lam anhte chye lu ga ai. Ya nang wa shadang sha kaba rai nga ai, nang wa hpung woi wa, Wa a chyeju hpe shakawn nga ai, chyeju dum ai lam ni hpe hkap la nna shaman ya rit. Ya ndai nawku hpung kaw e shi matut nna, grau nna shi gun hpai sa wa lu u ga, shi asak grai naw ram ai, grai naw hkrak ai aten re. Wa Karai Kasang shi hpe matsan dum let, shi hpe lam woi let, ndai nawku hpung a hpung woi, hpung up sara hta n-ga, kaga anhte Wunpawng myu sha ni, ndai Htai mungdan kaw na kaga maigan amyu masha ni hpe mung, sasana galaw lu ai, wenyi shadam ni hpe grau nna woi kahkyin gumdin wa lu ai, nang wa shadang sha magam gun she rai wa u ga, grau nna shi hpe akyu jashawn jai lang ya rit law. Wa Karai Kasang e, dai ni shi, shi ning hpring ai chyeju hpe shakawn ai hta n-ga ya, chyum jawng hpe mung shi lung la lu sai re. Ndai Htai mungdan kaw e English hku nna ga n chye ai, n kung n kyang ai rai timung, Karai Kasang a matsan dum ai, Karai Kasang a lam woi npu hta ndai master degree ni hpe shi atsawm sha ngut la lu sai majaw, Wa Karai Kasang hpe matut nna chyeju shakawn nga ai re. Ndai sampoi ni hpe awng la lu ai, jawng hpe atsawm sha ngut la lu nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai lam gaw grai manu dan ai re. Anhte katsi yu la hpa re, masha law law a katsi kamang tai ya lu ai lam rai nga ai hpe anhte myit dum ga ai re. Wa Karai Kasang e, ndai chyum jawng hpe, chyum jawng kaba hpe lung la ngut nna, Karai Kasang a mungga ni hpe madang tsaw ai hku na chye chyat la let, grau grau nna, Karai Kasang hpe madang tsaw ai hku na, grau na hkam la lu na, chye la lu na, n-gun atsam shaman chyeju mung, anhte kanu kawa sara naw mai ntsa hta shaman ya rit. Na a magam bungli hta mauhpa chyeju hpe shi hkam la lu u ga, Karai Kasang a hpung shingkang hte Karai Kasang a magam bungli ni hta woi awn lu u ga, Mawshe hpe Wa Karai Kasang jai lang akyu jashawn ai zawn, Mawshe hpe nang wa mauhpa hpung shingkang ni jaw ai zawn, anhte a kanu kawa ndai hpung woi sara sara naw mai a ntsa hta, dai hpung shingkang shi a ntsa hta shaman ya rit. Wa a hpung shingkang hte grau grau nna magam gun let, Wa a myi man ni hpe grau na shadan shadawm lu ai, nang wa a magam gun wa rai u ga. Wa e, dai ni anhte a ja wa akyu hpyi ga ai re. Ndai chyum jawng hpe lung la lu na matu, ja gumhpraw ra ai, karung na ni, n-gun jaw na ni law law ra ai re, jawng sara, sara ma ni jawng ni ra ai re. Wa Karai Kasang gaw ning rai lajang da yang majaw chyeju dum ai, ndai jawng hpe shangut la lu na matu, karum la ai anhte kanu kawa ni law law rai ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, shawng nnan hpung dinghku dum nta masha ni hpe chyeju dum ai, chyeju shakawn ai lam hpe anhte kyu hpyi nga ga yang, hkap la na shaman ya rit. Ndai wunawng a hpung dinghku dum nta masha hta nang wa hkap la na shaman ya rit. Ndai dinghku kaw na grau grau na Karai Kasang a magam gun ni law law paw pru wa u ga, Karai Kasang a matu hkinjawng bungli hpe gun hpai lu ai ni law law pru wa u ga, ngu nna anhte a ja wa akyu hpyi hkrum ai re. Dai hta n-ga, dinghku dum nta masha rai nga ai ma yan nu ni hpe sara hku na chyeju dum ai re. Shi a magam bungli hta, sasana hkrung lam hta, kun dinghku dum nta hta, ma kanu ni gade ahkyak ai ngu ai hpe shi n malap ai sha, hpung masha ni a man hta sakse hkam let chyeju dum ai, ma kanu hpe chyeju dum ai lam hpe tsun nga ai re. Wa Karai Kasang e, ahpang a ntsa hta grau nna matsan dum ya rit. Karai Kasang a magam bungli gun ai kun dinghku hta shi, dinghku hpe lit la let, hpung ni hta mung shi dang di lu ai hku na shakut shaja nga nang wa shayi sha kaba re, shi a ntsa hta matsan dum ai, nyam hpaji machye machyang jaw bang ya rit, ngwipyaw hkang kaja lam jaw ya rit, grau nna anhte a hpung woi wa hpe madi shadaw lu u ga, shi madi shadaw ai a majaw e, anhte hpung hta atsawm rai nna, ning rai nna woi awn lu ai, Karai Kasang a mungga ni hpe sung sung tsun dan lu ai, grau grau nna kaja wa hkra galaw lu ai gaw, tingkun tinghku hta e anhte a ma kanu ni shakut nga ai a majaw e, n-gun jaw nga ai a majaw e, shanhte a atsam htum hkra galaw nga ai a majaw e, ning rai nna magam bungli ni hta mauhpa magam bungli ni hpe galaw la lu ai re. Grau na ahpang ngwipyaw hkam ja u ga, ma yan nau ni yawng mung ngwipyaw hkam ja let, hpaji hparat hpe grau na hkaja ai ten hta, Karai Kasang ra ai hte maren hkaja let, grau nna Karai Kasang hpe mu tam ai hpaji ni rai wa mu ga, ngu nna anhte kyu hpyi hkrum ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte matut na kyu hpyi mayu ai. Anhte Wunpawng Hkristan nawku hpung ni hku nna mung, sara hpe e karum ai, n-gun jaw ai, madi shadaw ai lam amyu myu hta e, shanhte shang lawm let, shanhte hpring hpring, shanhte chye na ai daram, lu ai daram, sara hpe shanhte karum ai, madi shadaw ai lam law law rai sai lam hpe, anhte chye laga ai. Dai majaw, anhte a tsawra nang wa magam gun sara nawng ai chyeju dum nga ai, ndai nawku hpung n nga yang, Karai Kasang a magam bungli ni hpe grau grau nna, galu kaba wa hkra rawt sa wa lu na matu, shara mi hta e dingbai dingna mai byin ai re. Rai timung, anhte Wa Karai Kasang, ning rai nna shara mi lajang da ai, nawku hpung ni jaw ya ai, ning rai nna kawmti magam gun ni jaw ya, hpung masha ni hpe jaw ya majaw, grai chyeju dum sai, sara hku na mung yawng hpe chyeju dum ai lam hpe n-gun mi alu rai na, Wa Karai Kasang a man hta sakse hkam let akyu hpyi ya nga ai re. Ndai kawmti ni, ndai hpung masha ni, ndai gaw nawku daw jau nga kanu kawa ni mahkra, grau grau na Karai Kasang a myit ra ai lam de, ya shakut ai hta grau na myit hkrum mang rum let, tinang a shara hte ta gindun let, Karai Kasang a magam bungli ni hta wu di di rai na grau na shakut shaja let, mungkan hta sasana galaw lu ai shara, ndai Wunpawng Hkristan nawku hpung gaw sasana ginjaw daju byin tai wa lu ga, bung ntsa gaw htoi kabrim ai Htingnu zawn rai u ga, Wa Karai Kasang e, anhte a ja wa akyu hpyi ya nga ga ai re. Dai hta n-ga, ndai lahkawng maga na mayu dama ni hpe mung chyeju dum nga ai re. Mayu dama ni a akyu chyeju hpe hkam la ai, mayu dama ni a lam moi ai npu kata hta e shara ning rai na, atsawm rai na, hpung woi lu ai, asak hkrung lu ai, mai kaja lam hta e shi tsap wa lu ai majaw, mayu dama ni hpe chyeju dum ai, mayu dama ni a myit hkrum mang rum ai, n-gun jaw ai lam, shanhte a yaw shada lam ni, shanhte a kabu lawm ai lam ni mahkra hpe chyeju dum ai hku re. Wa Karai Kasang e, ndai mayu dama, hkun dinghku dum ta, lahkawng a ntsa hta mung grau na, mahku sa wa lam ni, kanawn mazum sa wa lam ni hta grau rai na ngang kang ai hte, grau grau na ngwipyaw ai Hkristan dinghku asak hkrung ai lam de grau grau na sa wa lu mu ga, ngu nna, ndai mayu dama hkun dinghku dum ta masha ni yawng a matu anhte a ja wa akyu hpyi hkrum ai re. Dai hpang anhte tsawra ai, ndai nawku hpung hta hpung woi nga ai nang wa shayi sha kaba rai nga ai, Sarama, Saranum Sunlut Ban Seng Ja a ntsa mung anhte kyu hpyi hkrum ya nga ga ai. Shi shara hpe karum ai lam law law re, dang di dang dan ai maga hku nna, shara a shara hta shang tsap let shakut shaja ai lam hpe shara hku na chyeju dum nga ai, grau nna anhte a Sarama ntsa hta wa shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, grau nna woi awn ai lam hta zet lasau hte grau na, kung kyang ai hte nawku hpung ni hta grau grau na woi awn lu ga, chyeju, ngwipyaw hkam kaja shinghpan chyeju ma anhte kanu kana Sarama ntsa hta jaw bang ya rit. Wa Karai Kasang e, dai hta grau na chyeju shakawn mayu ai chyeju dum ai lam hpe galaw ai gaw, anhte kanu kawa du kaba jan, Shanghting Hkawn Tawng hpe e, ning rai nna, sara nawng ai hku na chyeju dum ai, lam shagu hta shi kanu tai ya ai, amyu masha ni hpe pawn ba ai lam hta rai rai na shi, n-gun mi alu rai nna shamu shamawt ai, shi a ap nawng ai magam bungli ni a majaw, dai ni ning rai nna sara nang hta hkam la lu ai amyu myu hpe shi chyeju dum nga hku re. Wa Karai Kasang e, anhte a kanu kana rai nga ai du kaba jan a ntsa hta mung grau nna shaman ya rit, grau nna amyu masha ni a kanu grau nna tai wa lu na n-gun atsam chyeju jaw ya rit, grau nna pawn ba ai lam hta n sharawm ai sha, tinang a atsam nga ai hta grau nna Karai Kasang a matu grau grau nna ap nawng daw jau lu ai anhte a kanu she rai wa u ga, du kaba ntsa mung dai hte maren Wa Karai Kasang shaman ya rit. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai hpang, Doctor Hkalum a matu ma aja wa akyu hpyi hkrum ya ai hku re. Sara Nawng Mai hpe karum ai lam hta, hpaji lam hku na amyu myu hku na shi karum wa sai. Shi a karum shingtau lam hpe dai ni, anhte kanu kawa Sara Nawng Mai hku na chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, grau na Sara Lum a ntsa hta Wa shaman ya rit. Shi hpe nang Wa matut na akyu jashawn jai lang ya rit. Wa magam bungli hta shi mai galaw ai baw, lu galaw ai baw hta grau grau na shang tsap lu let grau grau na, Wa sasana magam bungli ni hta grau na shi hpe akyu jashawn jai lang ya rit. Dinghku ntsa hta mung nang Wa shaman ya rit. Shi a hpung dinghku, shi a yaw shada myit nang sa wa lam hta mung Wa, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju ni shi a ntsa hta jaw bang ya rit, ngu nna anhte akyu hpyi ai law. Dai hpang, anhte matut na akyu hpyi mayu ai. Shayi Lang Jaw Sau Yung, sara a jawng lung ai hkrung lam hta shanhte madi shadaw ai lam re. Wa Karai Kasang e, shanhte a madi shadaw ai hkungga ni hpe Wa hkap la ya sai majaw chyeju dum ai, grau nna ndai shayi sha ni, grau nna shanhte du ai shara kaw na, shanhte nga ai shara kaw na, grau grau nna Karai Kasang hpe shakawn lu u ga, Karai Kasang a magam bungli hta hpung n lata ai shara shagu kaw, du nga ai shara kaw na nga nga ra ai shara de, chye hkrum ai ndai zawn re ai myit masa ni, Wa Karai Kasang e, grai manu dan ai re, shanhte ap nawng ai myit masa ni hpe hkap la ya rit, shaman ya rit. Dai hta n-ga, anhte tsawra ai, Lang Jaw Sau Nam, ndai shayi sha ntsa nang Wa shaman ya rit. Shanhte Karai Kasang hpe tsawra ai ni rai ma ai. Karai Kasang a magam bungli hta dang di dang dai lu ai made hku na shanhte shang lawm let, sara a sasana hkrung lam, hpaji hparat Karai Kasang a mungga hkaja lam hta ra ai sinli wunli ni hpe shanhte jaw hkrum ai re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, shanhte hpe nang Wa shaman ya rit. Shanhte hpe nang Wa lam woi ya rit. Dai hpang shayi Lawe Lum Naw a ntsa mung nang Wa shaman ya rit. Dai ni ning rai na sara shi mying gang let akyu hpyi ya nga ai, shi hpe karum lai wa sai ndai shayi sha ni, ndai kanu kana ni yawng a ntsa hta Wa mu mada ya rit. Shanhte a mying hpe gang let akyu hpyi ai aten hta, kaja wa shanhte a kata hta chyeju hpring hpring hkam la lu ni rai u ga. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte akyu hpyi hkrum ga ai re. Dai hpang, anhte a tsawra kanu kana jan Tangbau Htoi Lu a ntsa anhte akyu hpyi hkrum ga ai. Shi a asak hkrung ai lam hta, shi a asak matut nna shakut shaja sa wa lam hta, Wa hte grau na ni ai hku, Madu a lam hpe grau grau na shakut shaja lu ai shayi sha kaba rai u ga, shi a kun dinghku, shi a dum nta masha ni yawng a ntsa hta Wa nang shaman ya rit. Shi hpe nang Wa grau na akyu jashawn jai lang ya rit, ngu nna anhte akyu hpyi ai re. Salang Gam Awng hte shayi Nang Htang Yan a ntsa ma, dai ni, dai na anhte ndai kyu hpyi hpawng kaw na, shan a matu, shan nu wa ni a matu, anhte ndai shara kaw na, sara akyu hpyi ya nga ai nsen hpe nang Wa hkap la ya rit. Chyeju hte hpring ai kun dinghku rai u ga, chyeju hte hpring ai magam bungli ni hpe grau na hkam la lu u ga, Karai Kasang a matu shakut ai lam hta galoi mung n shawm ai sha, grau grau nna shawng de grau na shakut lu ai yan she rai wa u ga, ngu nna anhte aja wa akyu hpyi ai re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga, jan Seng Gu a matu ma anhte aja wa akyu hpyi mayu ai. Shanhte a ntsa hta nang Wa mu mada ya rit law. Sara hpe ning rai nna kabu gara hte jawm shakut ai lam, langai hte langai tinang dang di dang jep lu ai hta hkan nna shanhte alu jaw bang ya ai, Wa Karai Kasang e, mauhpa re. Ndai zawn zawn rai nna, sara hpe jawm shakut jawm bau ai lam hta shawng de n na ga daram re. Dai ni, ning rai nna nang Wa shayi sha, nang Wa hpe tsawra ai shayi sha ni, shadang sha ni, ndai hkram ni, myit hkrum manghkrum ai hte, Wa Karai Kasang a magam bungli hta shanhte shang hkrum ai, alu chye jaw ai, shanhte a myit masin ni hpe hkap la ya rit. Shanhte a kungdawn dinghku ni hta nang a chyeju hpring ai ahkaw ahkang jaw ya rit, ngu na dai ni anhte akyu hpyi ga ai law. Matut na shi seng tawng a ntsa ma anhte a jau akyu hpyi mayu ai re. Wa Karai Kasang e, shi seng tawng a ntsa hta nang wa mu mada ya rit. Shi dai ni shi nga shara kaw na grau grau na Karai Kasang hpe shakawn lu u ga, Karai Kasang hpe grau na manoi manat ai lu ai, shi sha e rai wa u ga, shi a makam masham grau na galu kaba wa u ga, kanu kawa ni hpe grau na woi awn lu ai, bau maga lu ai, nang wa shi sha kaba she rai u ga, ngwipyaw hkam ja lam hte hkam la lu ai shi sha kaba she rai u ga, ngu na dai ni anhte a jau akyu hpyi ai re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, Reverend Wang Hte Tai Dau hte e Malaysia nawku hpung masha ni a matu nga anhte a jau akyu hpyi mayu ai. Sara a chyum jawng lung ai aten hta, shi maigan de pru na amyu masha ni hte seng ai lam ni hpe shi hkaja let, ndai chyum jawng hta ra ai laika pa ni hpe shi tang shawn bang lu wa sai re. Ndai hpung masha ni jawm shakut ai a majaw e, sara a maigan hkrung lam mahkra hta shanhte jawm lit la mat wa hpe ni chye lu ai. Ndai Malaysia hpung a nawku hpung masha ni a ntsa hta mung grau na shaman ya rit. Grau grau na Karai Kasang a magam bungli ni hta ya na zawn grau na myit hkrum ai hte nawku hpung ni galu kaba wa mu ga. Malaysia hta nga ai hpung masha ni hpe sinlum let, kaga Malay amyu ni hpe mung sasana galaw lu ai lam she rai wa u ga. Nawku hpung hta e nang wa shaman ya rit, ngu nna anhte akyu hpyi ai. Dai hpang, Australia kaw nga ai anhte Wunpawng myu sha ni yawng a ntsa nang wa shaman ya rit. Australia hta na nawku hpung ni a ntsa hta nang wa shaman ya rit. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai ni, dai na ning re ndai zawn zawn re na anhte a kanu kawa, anhte a hpung woi wa, shi hku na, ning rai na mying jahpan hte hkrak rai nna, chyeju shakawn poi hta e, shi hpe hkrum lai wa sai ni yawng a matu akyu hpyi ya aten hta, Wa Karai Kasang madat hkap la nna shaman ya rit. Chyeju hte hpring ai kanu kawa ni, kashu kasha ni rai wa u ga, shanhte a shawng lam mahkra Karai Kasang makawp maga bau sin ya nga ai hte maren, grau grau nna Karai Kasang hta grau na ni wa ai, tengman ai tsabyi ru hta grau grau na sung ai hku na, maju jung lu ai ni rai wa u ga, shanhte a makam masham ni hpe nang wa grau na hkap la na shaman ya rit, ngu na, dai ni, dai na anhte a jau akyu hpyi re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga, ndai zawn re na nawku hpung hta woi awn nga anhte kanu kawa, Reverend Naw Mai a asak hkrung ai lam, shi a chyeju chye shakawn ai lam ni, shi Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai lam ni gaw, Wa Karai Kasang nang grau nna chye ya chyalu re. Grau nna Karai Kasang a matu ap nawng ai lam hta, galoi mung shawng lam de magrau grang ai hte, gwi gwi grau grau nna woi awn sa wa lu ga, tengman ai lam hta tsap let, tengman ai mungga ni hpe grau grau nna tsun dan lu u ga, Wa Karai Kasang e, anhte kanu kawa, sara a matu akyu hpyi ya ai re, anhte mying n lawm ai kaga hpunau ni law law naw nga na re, shi hpe karum madu shadaw dat ai ni yawng a ntsa, nang wa matsan dum ya rit. Yawng a jaw ya alu ni mahkra gaw Karai Kasang a mungdan hta Karai Kasang kam sing da ya sai. Shanhte a shakut shaja ai lam ni mahkra hpe Karai Kasang shanhte hpe masat da ya sai lam hpe e, anhte dum chye ga ai re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, ning rai nna anhte kanu kawa ni, hpung masha ni, amyu myu hku na hkrum shingtau ai ni a ntsa yawng a ntsa shaman ya rit. Dai na anhte akyu hpyi ga ai Wa Karai Kasang e, anhte hpyi ai lam mahkra hpe chye ya ai, Karai Kasang a masha ni hta hpa baw ra nga ngu hpe chye ya ai, Wa Karai Kasang a mying ningsang hta anhte akyu ara hpyi ai shaloi, anhte hpe matsan dum let chyeju jaw ya rit ngu nna, dai hkye la hkrang la Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu ara hpyi ga ai chyeju Madu, asak Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju kaba sai, ya ndai aten hta e, anhte Wunpawng Hkristan nawku hpung a hpung woi, sara num rai nga ai, sara num Manam Ji Mai kaw na, Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw la na re, sara num lata da ai chyum jaw hpe e, ngai hti shalai ya na.